بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وتجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، إخواني وأخواتي في الله عزني الله وإياكم. Pertama kita mengucapkan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala karena di pagi ini kita diberikan nikmat yang sangat agung oleh Allah Subhanahu wa taala, iaitu nikmat sihat dan nikmat waktu, sehingga dengan nikmat ini kita diberikan hidayah dan taufik untuk mempergunakan nikmat tersebut ke dalam hal-hal kebaikan, iaitu mempelajari ilmu agama, iaitu mempelajari tentang hadis-hadis yang berkaitan dengan sifat-sifat Rasulullah, ya, sifat-sifat Rasulullah atau bentuk tubuh Rasulullah, ya, yang mencakup tabiat, karakter dan sebagainya. Naam. Ikhwani wa akhwati fillah azani Allah wa iyyakum. Jadi pada kesempatan kali ini yang kita akan pelajari atau yang kita akan belajar adalah hadis, ya, yang berkaitan dengan fastur tubuh atau yang berkaitan dengan sifat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang terdapat dalam kitab Asy-Syama'il Al-Muhammadiyah. Asy-Syama'il Al-Muhammadiyah, ya. Jadi kitab ini dikarang oleh Imam At-Tirmidzi, ya, Imam At-Tirmidzi, ya. Kitab ini merupakan kitab yang sangat sempurna, ya, yang sangat bagus, di mana kitab ini telah disyarah oleh beberapa ulama. Bahkan dalam yang buku kita pakai ini, yaitu Asy-Syama'il Muhammadiyah, terjemahan terjemahan tentang keagungan atau sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Silakan boleh dimiliki, ya, buku ini, Asy-Syama'il Al-Muhammadiyah. Jadi yang belum dapat bukunya sila boleh beli seperti ini, ya. Ya. Ini terjemahannya. Ya, jadi buku ini Asy-Syama'il Al-Muhammadiyah ini telah disyarah oleh beberapa ulama. Bahkan disebutkan dalam buku yang kita pegang ini, ya. Di sini disebutkan bahwasanya kitab ini telah disyarah 15, ya. Telah disyarah kepada 15 buku, ya. Di antaranya yang pertama yang mensyarah kitab ini adalah Ibnu Hajar Al-Haytami, ya, yang dalam kitab beliau dinamakan Asyraful Wasail ila Fahmi Syama'il, ya. Kemudian ada lagi Asyraful Wasail, kemudian Jam'ul Wasail fi Syarhi Syama'il, Al-Wafa li Syarhi Syama'il Mustafa, Tuhfatul Akhyar ala Syama'il Nabi Al-Mukhtar dan sebagainya. Ini banyak sekali. Ini dulu yang mensyarah ini, ya, yang menjelaskan tentang atau yang menulis syarahan kitab Syama'il Al-Muhammadiyah ini adalah ulama yang dulu. Belum lagi ulama kontemporer atau ulama yang sekarang. Di antaranya ulama yang sekarang adalah Syekh Abdul Razak hafizahullah, ya. Beliau adalah merupakan ulama Madinah dan beliau mensyarah kitab ini juga, Syama'ilun Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya. Dan ini merupakan syarahan yang sangat bagus. Silakan kalau antum mau memiliki buku ini, download dalam internet juga ada, ya, diberikan secara percuma. Ini dalam Arabnya. Penting bagi kita, bagi yang mempunyai basic atau mempunyai pengetahuan tentang bahasa Arab, boleh langsung dibaca syarahan ini, ya. Naam. Jadi kenapa Imam Tirmidzi, ya, Imam Tirmidzi menamakan kitab ini dengan Syama'il Al-Muhammadiyah? Apa yang disebut atau yang artinya Asy-Syama'il Al-Muhammadiyah? Apa arti daripada Asy-Syama'il Al-Muhammadiyah? Asy-Syama'il ini merupakan sighat jamak, bentuk jamak daripada Syimalun, ya, daripada Syimalun yang artinya adalah tabiat, karakter atau sifat,
Ya. Jadi syama'il ini maknanya adalah kepelbagaian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, yang meliputi sikap, karakter, bentuk tubuh, ya, bentuk tubuh yaitu bagaimana tingginya Rasulullah, ya. Yaitu beliau Rasulullah adalah seseorang yang sedang, kemudian bentuk rambutnya macam mana, ya, bentuk mukanya macam mana, kemudian penglihatan beliau atau mata beliau macam mana, keadaan tubuh macam mana, semua dijelaskan dalam buku ini, ya. Jadi buku ini secara spesifik menjelaskan tentang kepribadian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sama ada itu berkaitan dengan bentuk tubuh beliau fisikal, kemudian berkaitan dengan sifat, kemudian berkaitan dengan tabiat, semuanya ada dalam buku ini. Makanya di sini seorang ulama mengatakan, ya, seorang ulama mengatakan yang mensyarah buku ini yaitu Syekh Mulla Al-Qari. Beliau mengatakan dalam syarahannya, ya, tentang buku ini, ya, tentang buku ini. Ya, Muhammad Al-Qari berkata, orang yang menelaah kitab Syama'il karangan Imam At-Tirmidzi seolah-olah dia sedang mengamati dengan teliti seluk-beluk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu mengamati dengan teliti seluk-beluk peribadi dan kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Dan sedang menyaksikan keindahan yang sangat mulia pada peribadi baginda. Masya-Allah. Berarti kitab ini, ya, menjelaskan tentang seluk-beluk kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian di antaranya lagi ada ulama yang memberikan komentar terhadap buku ini, yaitu Abdul Rauf Al-Munawi, ya. Abdul Rauf Al-Munawi beliau juga mengatakan kitab Syama'il karangan Imam At-Tirmidzi adalah satu-satunya kitab yang sempurna, ya, satu-satunya kitab yang sempurna mengenai seluk-beluk pribadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Unik susunannya, ya, luar biasa cakupan temanya, ya, belum ada satu orang pun yang mampu menghasilkan kitab sebanding dengannya. Ya, ini kitab ini. Makanya bagi kita yang mempunyai kesempatan, ya, yang mempunyai waktu waktu yang kosong, maka bagi kita sangat bagus untuk mempelajari ini, ya. Karena sebagaimana yang telah disebutkan dalam Al-Quran bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah teladan yang sangat baik bagi kita yang harus diikuti, ya. Bagaimana kita itu menteladani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Caranya macam mana? Yaitu dengan cara mengetahui tentang sifat-sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya. Yaitu dengan cara mengetahui tentang sifat-sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita tidak akan dapat, ya, mengikuti atau menteladani beliau apabila kita tidak mempelajari sifat-sifat beliau. Jadi dalam buku ini sangat pantas bagi kita untuk mengetahui sifat-sifat beliau yang insya-Allah kita dapat menteladaninya. Naam. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Quran, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Ya, dalam surah Al-Ahzab ayat yang ke-21 yang bermakna telah ada atau terdapat dalam diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam uswatun hasanah, yaitu teladan atau panutan yang sangat baik, ya. Maka bagi kita yang ingin menteladani beliau, tengoklah dalam buku ini. Buku ini sangat sempurna sekali. Ya, buku ini sangat sempurna sekali. Ya. Nah, kemudian di sini dalam ya, sebelum kita membahas langsung tentang bagaimana tentang keadaan beliau, ya, lebih baiknya kita ini baik, di antaranya lagi Imam Ibnu Katsir mengatakan bahwasanya Imam Tirmidzi ini adalah seseorang yang mutqin, ya, seseorang yang sangat baik dalam hafalannya. Bahkan beliau berkata, beliau itu Imam At-Tirmidzi mempunyai dua karangan yang sangat hebat yang dikenali dengan Al-Jami'us Shahih, ya, Al-Jami'us Shahih dan juga Asy-Syama'il, ya. Dan kitab-kitab inilah yang sangat famous di kalangan umat Islam sekarang, ya. Yaitu di antaranya adalah Al-Jami'us Shahih, kemudian atau Sunan Tirmidzi yang dikenali dengan Sunan Tirmidzi, kemudian Syama'il Al-Muhammadiyah, kemudian lagi di antaranya ada kitab lain Al-Ilal, kemudian Al-Jarh wa Ta'dil. Ada 4 yang masih ada sekarang. Adapun karangan-karangan yang lain sudah tidak ada lagi, ya. Sudah tidak ada lagi. Naam.
Jadi Imam Tirmidzi menamakan kitab ini sebagai Asy-Syama'il Muhammadiyah. Beliau ingin menunjukkan tentang kepribadian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mencakup segala aspek kehidupan beliau, ya. Bahkan dalam kitabnya itu, beliau itu dalam kitabnya, dalam kitab ini Asy-Syama'il Muhammadiyah, dalam bab yang terakhir beliau membawakan atau menjelaskan tentang hadis yang berkaitan dengan mimpi, ya, yang berkaitan dengan bermimpi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, beliau membawakan sebuah hadis, man ra'ani fil manam faqad ra'ani fa inna syaitan la yatamassaluni. Sesiapa yang melihat aku dalam mimpi, maka dia telah benar-benar melihat aku, ya, karena sesungguhnya syaitan tidak dapat menyerupai aku. Kenapa Imam At-Tirmidzi membawakan atau meletakkan hadis ini paling terakhir dalam babnya, ya? Kemudian beliau memulakan hadis ini dengan ciri-ciri atau sifat-sifat Rasulullah dalam bentuk badannya, dalam fizikalnya, supaya dalam mimpi itu sesuai dengan apa yang dijelaskan dalam buku tersebut. Jadi apabila seseorang itu benar-benar bermimpi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sesuai dengan sifat-sifat atau ciri-ciri fisikal yang telah dijelaskan dalam bab yang pertama, berarti dia telah bermimpi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan sebenarnya, ya, dengan sebenarnya. Makanya sebelum sebelum Imam Tirmidzi ini meletakkan hadis ini, faman ra'ani fil manam faqad ra'ani, itu beliau memulakan hadis yang menjelaskan tentang ciri-ciri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan dulu ketika seorang sahabat itu bermimpi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Ibnu Abbas langsung mengatakan sifli, ya, sifli. Jadi ada seorang sahabat menuturkan, menceritakan kepada Ibnu Abbas, ya, bahwasanya dia telah bermimpi bertemu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu apa kata Ibnu Abbas? Sifli. Coba berikan sifatnya padaku, sifatkan dia, macam mana ciri-cirinya. Jadi apabila ada orang yang mengaku bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam mimpinya, maka mintai dulu penjelasannya. Macam mana keadaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tubuhnya macam mana, rambutnya macam mana, hidungnya macam mana, mata beliau macam mana, bahunya macam mana, dan sebagainya. Okey, kita langsung kepada bab yang pertama, ya. Itu sebagai muqaddimah saja, ya. Itu sebagai muqaddimah saja. Okey. Hadis yang pertama ini, ya, diriwayatkan oleh ya. Hadis yang pertama ini diriwayatkan oleh Anas bin Malik, ya, Anas bin Malik. Okey. Saya tampilkan di sini buku aslinya, ya, buku original yang disyarah oleh Syekh Abdul Razak. Supaya kita boleh tengok bersamalah. Selain kita tengok pada buku terjemahan, juga kita tengok pada buku yang original, ya. Nah. Baik. Yang pertama iaitu babu ma jaa fi khalqi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sila dibuka muka surat yang kedua, ya. Muka surat yang kedua. Ini bab yang pertama, babu ma jaa fi khalqi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, iaitu bab yang menjelaskan tentang fizikal atau bentuk tubuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, khalqun itu maknanya adalah tubuh atau bentuk fizikal, ya, bentuk fizikal. Jadi bab yang pertama ini fokus menjelaskan tentang fizikal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya. Di sini hadisnya yang pertama adalah dalam hadis yang menjelaskan tentang fizikal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini terdapat 15 hadis, ya, 15 hadis yang ditulis dalam buku ini ataupun yang terdapat dalam bab pertama ini. Yang pertama adalah akhbarana Abu Raja Qutaibah bin Sa'id an Malik bin Anas an Rabi bin Abi Abdurrahman an Anas bin Malik radhiyallahu anhu annahu sami'ahu yaqul kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laysa bit-tawil al-ba'in wala bil-qasir wala bil-abyad al-ahmak wala bil-adam wala bil-ja'd al-qatat wala bis-sabt
بعثه الله تعالى على رأس 40 سنة فأقام بمكة 10 سنين وبالمدينة 10 سنين وتوفاه الله تعالى على رأس 60 سنة وليس في رأسه ولحيته 20 شعرة بيضاء. Jadi ini hadis yang pertama. Akhbarana, telah menghabarkan kepada kita Abu Raja, yaitu Abu Raja Qutaibah bin Sa'id, namanya adalah Qutaibah bin Sa'id, ya, an Malik bin Anas daripada Malik bin Anas, an Rabi'ah daripada Rabi'ah bin Abi Abdurrahman, an Anas bin Malik daripada Anas bin Malik. Jadi hadis yang pertama ini adalah hadisnya Anas bin Malik, ya. Beliau itu menceritakan tentang keadaan tubuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, macam mana fisikal beliau, ya. Jadi di sini kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laisa bitawilil ba'in, yang artinya adalah Rasulullah bukan orang yang terlalu tinggi. Kana Rasulullah laisa bitawilil ba'in. Ini sifat atau bentuk tubuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi tubuh Rasulullah atau fisikal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak terlalu tinggi. Di sini dikatakan bitawilil ba'in. At-tawil ba'in ini maknanya yang sangat tinggi, tinggi menjulang, ya. Jadi tubuh Rasulullah itu tidak terlalu tinggi. Tetapi di sini adalah condong kepada tinggi. Cuman tingginya tidak terlalu, ya, tidak terlalu. Wala bil qasiri, dan tidak pula beliau itu pendek, ya. Jadi Rasulullah itu tubuhnya tidak terlalu tinggi dan tidak pula pendek. Berarti tubuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah tinggi. Cuman tingginya adalah sedang, bukan terlalu tinggi yang menjulang. Nah, ini yang dimaksud dengan kana Rasulullah laisa bitawilil ba'in wala bil qasir. Ini menunjukkan bahwasanya tubuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah sedang, ya, sedang, tingginya sedang dan tidak pendek. Dan ini merupakan postur tubuh yang sangat bagus, ya, yang sangat sempurna. Okay. Ini yang pertama, ciri-cirinya atau sifat tubuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian yang kedua, wala bil abyadil ahmaq, ya. Wala bil yadil ahmad, wala bil yadil ahmaq, kulitnya tidak putih pucat, ya. Wala bil abyad. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kulitnya itu tidak terlalu putih. Seperti mana putihnya sesuatu yang tidak dicampuri oleh warna lain, ya. Atau putih pucat, putih seperti kapur dan sebagainya. Tidak seperti itu putihnya Rasulullah, ya. Wala bil yadil ahmaq, dan tidak terlalu putih. Wala bil adami, dan juga tidak coklat kelabu atau sawo matang, ya, atau sawo matang, ya. Kulitnya tidak putih pucat, juga tidak sawo matang. Itulah kulit Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berarti kulit Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada putihnya, ya, putih yang dicampuri dengan warna merah, ya, putih kemerah-merahan. Jadi yang dimaksud wala bil yadil ahmaq wala bil adam ini adalah putih, ya, putih yang kemerah-kemerahan, sebagaimana dalam hadis berikutnya nanti akan dijelaskan juga, ya, akan dijelaskan juga. Jadi ini tentang kulit Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah, tabarakar rahman. Jadi beliau ini adalah bukan orang yang hitam, ya, bukan orang yang hitam. Wala bil adam, dan tidak terlalu coklat kelabu atau coklatnya sawo matang. Ini yang kedua, ya, sifat yang kedua. Kemudian yang ketiga, wala bil ja'dil qatat. Ini lagi. Ini menjelaskan tentang keadaan rambut beliau. Macam mana rambut beliau ini. Jadi Anas bin Malik ini secara spesifik menjelaskan tentang fisikal beliau, ya. Mulai daripada keadaan tubuhnya yang tinggi, yang tidak terlalu tinggi, kemudian kulitnya macam mana, kemudian yang ketiga wala bil ja'dil qatat, ya, kulit beliau itu tidak keriting, ya, atau kerinting. Wala bil ja'di, tidak kerinting atau keriting, al qatat yang bergulung, ya. Di sini disebutkan dalam terjemahannya, ya, tidak, rambutnya tidak terlalu keriting dan tidak pula lurus kaku. Wala bil ja'dil qatat. Wala bil ja'dil qatat ini maknanya adalah keriting yang bergulung, ya, sebagaimana kita lihat kadang kita melihat seorang itu berambut keriting yang bergulung, tidak seperti itu, ya. Ini biasanya rambutnya orang hitam, ya, orang hitam. Jadi rambut Rasulullah itu tidak keriting, ya, tidak keriting dan tidak bergulung. Kemudian wala bisabti, dan juga tidak terlalu panjang kaku, ya, tidak terlalu panjang kaku atau tidak panjang terhurai. Ini rambut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berarti itu sedang, ya, sedang,
ya, sedang sebagaimana akan dijelaskan pada hadis berikutnya bahwa rambut beliau itu adalah ikal bakal. Ya, ikal bakal sedikit bergelombang ya. Jadi dia tidak lurus, cuman dia ada beralun. Itu rambut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wala bil ja'dil qatat wala bis sabti. Makna as-sabti di sini adalah panjang terhurai atau panjang kaku. Jadi tidak terlalu panjang seperti rambut yang sangat lurus. Tidak seperti itu ya. Jadi dia ada di antara apa namanya beralun ya, beralun, ikal beralun. Nah, kemudian itu yang ketiga ya. Yang ketiga sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sifat badannya atau bentuk fizikalnya. Dan ini akan dijelaskan lagi secara eksplisit ya, secara lebih detail lagi pada hadis-hadis berikutnya. Kemudian ba'asahu Allah taala ala ra'si 40 sanatan ya. Ba'asahu Allah taala, Allah mengutus beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala ra'si 40 sanatan pada usia 40 tahun ya. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diutus ketika beliau berumur 40 tahun ya, 40 tahun. Fa aqama bi Makkah 10 sinina, maka beliau itu bertempat tinggal atau menempati ya bi Makkah 10 sinina, iaitu selama 10 tahun ya. Ya, jadi di sini baginda menetap di Mekah sebagai rasul selama 10 tahun ya, 10 tahun. Jadi Rasulullah, maksudnya di sini setelah diutusnya beliau menetap di Mekah itu 10 tahun. Ya, ini dalam satu riwayat. Adapun dalam riwayat lain, ini yang lebih kuat adalah bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu menetap di Mekah setelah beliau diutus yaitu 13. Sebagaimana dalam hadis Imam Bukhari dan juga Imam Muslim, riwayat Ibnu Abbas ya, bahwasanya beliau itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menetap atau bertempat tinggal di Mekah itu 13 tahun ya, 13 tahun. Tetapi dalam hadis Imam Tirmidzi di sini dikatakan bahwasanya beliau itu menetap di Mekah yaitu 10 tahun. Bagaimana yang betul di sini ya? Mana hadis yang paling betul di sini? Adakah beliau itu bertempat tinggal atau menetap di Mekah 10 tahun atau 13 tahun? Mana yang lebih yang lebih kuat? Yang lebih kuat yaitu beliau itu menetap di Mekah itu selama 13 tahun setelah beliau diutus ya, setelah beliau diutus. Sebagaimana disebutkan dalam hadis dalam hadis yang lain ya. Silakan boleh ditengok dalam hadisnya. Ya. Ataupun nanti boleh boleh dicari sendiri ya. Nah, jadi dalam riwayat lain dan ini adalah riwayat yang sahih dan ini merupakan hadis yang diambil, yang dimuktamadkan oleh ulama jumhur, yang dikuatkan oleh ulama jumhur, bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu bertempat tinggal atau menetap di Makkah itu selama 13 tahun. Ada yang lain mengatakan dua hadis ini dijamak. Antara hadis ini dengan hadis dan hadis yang diriwayatkan oleh Ibnu Abbas itu, bahwasanya dalam hadis ini tidak disebutkan bilangan kecilnya, yaitu 3 tahunnya tidak disebutkan di sini. Ya, tidak disebutkan di sini. Jadi maksudnya hadis ini juga betul dan juga hadis yang lain itu juga betul dengan cara dijamak. Kemudian wabil Madinati 10 sinina. Kemudian beliau itu menetap di Madinah selama 10 tahun juga. Ya, selama 10 tahun juga. Wa tawaffahu Allah Ta'ala ala ra'si 60 sanatan. Ya. Wa tawaffahu Allah Ta'ala ala ra'si 60 sanatan. Baginda diwafatkan oleh Allah dalam usia 60 tahun. Yang betul ini adalah 63 tahun ya, dalam riwayat yang lain ya. Walaysa fi ra'sihi wa lihyatihi 20 sya'ratan bayda. Ini walaysa fi ra'sihi wa lihyatihi 20 sya'ratan bayda. Dalam keadaan tidak sampai 20 helai uban yang terdapat pada kepala dan janggutnya. Jadi maksudnya di sini ya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu ubannya sama ada dalam rambut dan janggutnya itu tidak sampai 10 rambut saja. 10 rambut yang beruban.
Jadi maknanya uban Rasulullah itu tidak sampai 20 helai, ya. Yang ada di kepala beliau dan juga yang berada di janggut beliau. Ini hadis yang pertama yang menjelaskan yang menjelaskan tentang bentuk fizikal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita simpulkan dalam hadis yang pertama ini, ya, tentang bentuk fizikal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama adalah beliau itu mempunyai tubuh yang sedang, yaitu tidak terlalu tinggi, ya, tidak terlalu tinggi dan juga tidak pendek. Ini yang pertama. Kemudian yang kedua, beliau itu warna kulitnya tidak terlalu putih, ya, dan juga tidak terlalu coklat atau tidak coklat kelabu. Maknanya ini sebagaimana diriwayatkan dalam riwayat di bawahnya nanti, ya, maknanya kulit beliau itu putih kemerah-merahan, ya, putih kemerah-merahan. Ini yang kedua. Kemudian yang ketiga adalah bentuk rambut beliau sallallahu alaihi wasallam tidak keriting, ya, tidak keriting dan juga tidak pula lurus kaku, ya. Jadi rambut beliau itu adalah ikal beralun, ya, ikal beralun. Jadi ada sedikit menggelombang, ada sedikit menggelombang. Ya, itu yang ketiga, ba'asahullahu ta'ala, beliau itu diutus ketika beliau berumur 40 tahun dan beliau itu menetap di Mekah setelah diutus 10 tahun, kemudian menetap di Madinah 10 tahun dan kemudian uban beliau dalam rambutnya dan juga janggutnya tidak sampai 20 helai. Ini dalam hadis yang pertama. Baik, sekarang kita pindah kepada hadis yang kedua. Hadis yang kedua ini juga menceritakan tentang fisikal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana hadis kedua ini penjelasannya lebih kurang sama dengan hadis yang pertama. Bismillah. Hadis yang kedua yaitu hadis yang diriwayatkan oleh Anas bin Malik juga, ya. Ya, hadisnya adalah Haddatsana Humaid bin Mas'ad al-Basri قال حدثنا عبد الوهاب الثقفي عن حميد عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ربعة ليس بالطويل ولا بالقصير حسن الجسم وكان شعره ليس بجعد ولا سبق أسمر اللون إذا مشى يتكفأ. Haddatsana telah menceritakan kepada kita Humaid bin Mas'ad al-Basri. Qala, dia berkata, haddatsana telah menceritakan kepada kita Abdul Wahhab as-Saqafi an Humaidin daripada Humaid, an Anas bin Malik daripada Anas bin Malik. Apa perkataan Anas bin Malik? Kana Rasulullah rab'atan, ya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah orang yang mempunyai tubuh yang sedang. Jadi maknanya robatan di sini adalah sedang, ya. Sedang, apa maknanya? Maksudnya sedang di sini, laisa bit-tawili wala bil qasir. Dalam hadis yang lain nanti berikutnya ada yang ditulis dengan marbu'an, ya. Jadi robatan dengan marbu ini maknanya sama, yaitu sedang. Nah, ini bukan bermakna empat, ya, tapi maknanya sedang. Robatan atau marbu'an, ya. Ya, jadi yang dimaksud rob'atan sedang, laisa bitawili wala bil qasir. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bentuk tubuhnya itu tidak terlalu tinggi, ya, wala bil qasir, dan juga tidak pendek, ya, dan juga tidak pendek sebagaimana sudah dijelaskan pada hadis yang di atas tadi. Dan ini yang dimaksud wat tawilu aqrab, ya, wal tawilu aqrab. Yang dimaksud di sini adalah bahwasanya tubuh beliau itu tinggi. Cuman di sini yang dimaksud laisa bitawil wala bil qasir bukan bermaksud tidak tinggi, tidak pendek, bukan, ya. Yang dimaksud di sini tingginya beliau itu tidak terlalu. Itu yang dimaksud. Tinggi, ya, tetap tinggi, cuman tidak terlalu, ya, tidak terlalu. Walaisa bil qasir. Hasanal jismi, ya. Ya, hasanal jismi, bentuk tubuhnya bagus. Ya, jadi kata Anas bin Malik, Rasulullah itu mempunyai tubuh yang sangat bagus.
ya, yang tubuh yang sangat bagus. Makanya di sini Syekhul Islam Ibnu Taimiyah mengatakan bahwasanya Allah Subhanahu wa taala memuliakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan diberikan tubuh yang sempurna, bentuk tubuh yang baik, yang indah, ya, sehingga segala kebaikan itu ada padanya, ada pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya. Jadi ya. Jadi ini adalah tubuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hasanal jism, ya, tubuhnya yang bagus. Wa kana sya'ruhu laysa bija'din wala sabatin, ya, dan rambutnya tidak keriting dan tidak pula lurus kaku. Ini sebagaimana sudah dijelaskan pada hadis tadi, ya, pada hadis sebelumnya. Asmarul laun, ya, ni coba ni, asmarul laun yaitu kulitnya coklat. Di sini kulitnya coklat, asmarul laun, ya. Sebagaimana disebutkan dalam syarahan Syekh Abdul Razak ni, beliau mengatakan ada sebahagian ulama hadis yang tidak menetapkan atau yang membuang kalimat asmarul laun ni. Ya, ada ulama hadis yang tidak menetapkan asmarul laun ini, ya. Karena asmarul laun ini maknanya adalah coklat, kulit coklat, ya, kulit coklat. Kemudian ada ulama yang mengertikan asmarul laun itu maknanya adalah yaitu kulit coklat yang bercampur antara putih dan merah. Maksudnya adalah putih kemerah-merahan, ya. Jadi putih, warnanya putih, cuman dia ada kemerah-merahan sedikit. Ya, ini yang dimaksud dengan asmarul laun. Ini pendapat ulama yang kedua. Ya. Kemudian idza masya yatakaffa'u. Idza masya, ketika beliau berjalan, ya, ya, yatakaffa'u, pergerakannya condong ke depan atau ke hadapan. Ya, maksudnya adalah ketika beliau berjalan itu pergerakannya condong ke depan. Maksudnya ketika beliau itu berjalan agak cepat, ya, agak cepat, ya, agak cepat. Kemudian, ya, agak cepat. Jadi apa kesimpulan daripada hadis yang kedua? Hadis yang kedua ni, jadi bentuk atau fizikal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang pertama adalah sedang. Ya, tidak terlalu tinggi, kemudian tidak pendek. Ini yang pertama. Kemudian yang kedua adalah beliau mempunyai tubuh yang indah, yang cantik, yang bagus. Ya. Kemudian yang ketiga, rambut beliau itu tidak keriting dan juga tidak pula panjang terhurai atau tidak panjang kaku atau lurus kaku, ya. Asmarul laun, ya. Kemudian kulit beliau itu putih yang dicampur kemerah-merahan, ya. Kemudian yang kelima, ketika beliau berjalan condong ke hadapan atau cenderung ke hadapan. Berarti di sini ada 5 sifat dalam hadis yang kedua di sini, ya. Kurang lebihnya sama dengan hadis yang di atas tadi, ya, yang di atas tadi. Nah. Baik. Naam. Baik. Di sini penjelasannya tentang idza masya yatakafa'uni. Disebutkan dalam syarahan ni, dalam syarahan Syekh Abdul Razak, idza masya yatakafa'u ay annahu idza masya sallallahu alaihi wasallam ka'annama yanzil min muhdharin. Ketika beliau itu berjalan seakan-akan beliau itu turun ke tempat yang rendah. Ya, turun ke tempat yang rendah. Ya, sebagaimana akan dijelaskan dalam hadis berikutnya nanti, ya. Kemudian sekarang kita pindah kepada hadis yang ketiga. Ini tetap menjelaskan tentang fizikal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis yang ketiga yaitu haddatsana Muhammad bin Bashar yakni Al-Abdi qala haddatsana Muhammad bin Ja'far qala haddatsana Syu'bah an Abi Ishaq qala سمعت البراء بن عازب رضي الله عنهما يقول كان رسول الله صلى الله عليه وسلم رجلا مربوعا بعيد ما بين المنكبين عظيم الجمة إلى شحمة أذنيه عليه هلة حمراء ما رأيت شيئا قط أحسن منه. Ini hadis yang ketiga, ya, yang menjelaskan tentang fisikal Rasulullah. Haddatsana telah menceritakan kepada kami Muhammad bin Bashar yakni Al-Abdi. Qala, dia berkata, haddatsana telah menceritakan kepada kami Muhammad bin Ja'far. Qala, dia berkata, haddatsana Syu'bah, telah menceritakan kepada kami Syu'bah an Abi Ishaq, daripada Abi Ishaq. Qala, dia berkata,
ya. Sami'tul Barra bin Azib. Aku pernah mendengar Barra bin Azib. Jadi hadis yang ketiga ini adalah hadisnya Barra bin Azib. Dibawakan oleh Barra bin Azib. Radhiyallahu anhuma yaqul, Barra bin Azib berkata, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rajulan marbu'an. Ya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kata Barra bin Azib ketika beliau mensifatkan fizikal Rasulullah, rajulan marbu'an. Ya, beliau itu seorang laki-laki yang sedang badannya. Maksudnya sedang tadi sebagaimana dijelaskan pada hadis sebelumnya, yaitu tidak terlalu tinggi dan tidak pendek. Tetapi beliau itu lebih cenderung kepada tinggi. Cuman tingginya tidak keterlaluan, ya, tidak menjulang, ya. Ini yang dimaksud dengan rajulan marbu'an, ya, rajulan marbu'an. Baik, kemudian ba'ida ma bainal mankibain. Ini sifat yang kedua. Ba'ida ma bainal mankibain, yaitu jaraknya, ya, jarak antara kedua bahunya lebar, ya. Jadi jarak antara kedua bahunya lebar, di antara jarak dari bahu kanan dan bahu kiri itu lebar, ya, lebar atau bidang, ya. Jadi bahunya itu bedang. Ini bermaksud bahwasanya bentuk tubuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu badannya gagah, kekar, ya. Karena karena dua bahunya itu adalah lebar, jaraknya agak jauh. Jadi di sini ba'ida ma bainal mankibain, jarak, ya, jarak di antara kedua bahunya itu lebar, yaitu badan beliau yaitu bidang, ya, bidang. Azimal jummati ila syahmati udhunaihi, ya. Azimal jummati ila syahmati udhunaihi, ila syahmati udhunaihi, ya. Rambutnya yang lebat terurai ke bahu sampai ke daun telinganya. Ya, azimul jummati ila syahmati udunaihi. Jadi rambut beliau itu lebat. Jadi azimul jummah di sini, al-jummah ini maknanya rambut juga. Nama lain daripada rambut, ya, al-jummah. Ya. Di sini Syekh Abdul Razak mengatakan bahwasanya rambut itu ada 3 bagian, ada 3 nama. Ada al-wafratu, kemudian ada al-limmatu, ada al-jummatu. Ya, al-jummah di sini dalam bahasa Arab maknanya ma darabal mankibain, ya. Jadi al-jummah maknanya itu rambut yang sampai kepada 2 bahu, ya, kepada 2 bahu. Itu mana aslinya al-jummah. Cuman yang dimaksud dalam hadis ini azimul jummah ni yaitu rambut yang sampai kepada 2 daun telinga, ya, yang sampai kepada daun telinga, daun 2 telinga. Ya, betul. Berarti sampai sini, ya. Jadi rambut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu lebatnya dan panjangnya sampai kepada daun telinga. Ya. Sampai kepada daun telinga yang paling bawah ni. Itu rambut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Kemudian di sini disebutkan alaihi hullatun hamra. Ya. Ketika beliau, ya, apabila beliau memakai pakaian yang merah. Ya, memakai pakaian yang merah. Jadi ini baju Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kata Barra bin Azib, ya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu adalah seseorang yang sedang, ya, di mana kedua bahunya itu adalah bidang, ya, yaitu lebar. Kemudian rambutnya itu sampai kepada daun telinga yang paling bawah, ya, apabila beliau itu menggunakan kain yang merah. Nah, kemudian Al-Barra bin Azib ini mengatakan, dari saking indahnya tubuh beliau, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka Al-Barra bin Azib ini mengatakan, ma ra'aitu syai'an qattu ahsana minhu. Masya-Allah ni. Ma ra'aitu, kata Al-Barra bin Azib, seorang sahabat ni, dia berkata, tidak pernah aku melihat seorang pun, ya, yang lebih tampan, yang lebih kacak, yang lebih handsome daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini bermaksud bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah orang yang paling tampan, orang yang paling handsome, ya, daripada yang lain. Bahkan di sini dalam syarah Syekh Abdul Razak, beliau mengatakan di sini, ya, tentang perkataan tadi, wa qauluhu ma ra'aitu syai'an qattu ahsana minhu, ya. Maksud perkataan ma ra'aitu syai'an qattu ahsana minhu, yang berarti aku tidak pernah melihat sesuatu yang lebih indah daripadanya,
ya. Beliau tidak mengatakan, ya, di sini Barra bin Azib tidak mengatakan ma ra'aitu insanan. Ya. Aku tidak melihat manusia. Ya, aku tidak pernah melihat manusia. Jadi di sini Barra bin Azib mengatakan syai'an, sesuatu. Maksudnya sesuatu ini yang dimaksud adalah segala sesuatu selain daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Entah itu bulan ke, matahari ke, bintang ke, langit ke, bumi ke. Ya. Jadi segala sesuatu yang dilihat oleh Barra bin Azib ini tidak lebih indah, tidak lebih handsome, tidak lebih kacak daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya beliau menggunakan perkataan syai'an, tidak mengatakan insanan. Ma ra'aitu syai'an, aku tidak pernah melihat sesuatu. Bukan manusia, sesuatu apapun yang lebih indah daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini bermaksud bahwasanya bentuk tubuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah bentuk yang sangat sempurna yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada beliau. Tidak ada bentuk tubuh manusia atau keindahan lainnya yang lebih indah, yang lebih tampan, yang lebih bagus daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka di sini beliau mengatakan qattu, sama sekali tidak pernah melihat sesuatu yang lebih indah daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah, tabarakar rahman. Jadi Allah Subhanahu wa taala memuliakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan dua keadaan. Yang pertama sifat khuluqiyah, ya. Sifat khuluqiyah ini berkaitan dengan fisikal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mulai daripada rambutnya, ya. Kemudian tinggi badannya, kemudian warna kulitnya, ketampanan wajahnya, dan sebagainya. Allah muliakan dengan kesempurnaan bentuk tubuh, dengan fisikal. Ini yang pertama. Kemudian yang kedua, Allah Subhanahu wa taala memuliakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan akhlak, ya. Jadi yang pertama itu khuluqiyah, yang kedua adalah akhlakiyah, yaitu akhlak. Sebagaimana yang sudah kita tahu bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah orang yang sangat berakhlak mulia. Pengasih, penyayang, orang yang sabar, ya? Orang yang suka bergaul, menasihati, dan sebagainya. Ya, Masya Allah, tabarakar rahman. Semoga kita boleh meniru beliau, ya, dalam langkahnya. Nah, kemudian kita sekarang bahkan dalam hadis yang lain nanti, ya, dalam hadis yang lain, yang hadis di bawahnya nanti, lam ara qablahu wala ba'dahu mislahu. Ini dalam hadis yang diriwayatkan oleh Ali. Kata beliau, lam ara qablahu, aku tidak pernah melihat seseorang sebelum Rasulullah wala ba'dahu, dan sesudah Rasulullah, mislahu, yang sama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi Yusuf alaihi salam adalah merupakan orang yang sangat tampan juga. Sehingga Allah Subhanahu wa taala mengatakan, berfirman dalam Al-Qur'an dalam surah Yusuf, "Falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydihunna wa qulna ma hadza bashara in hadza illa malakun karim." Ya, kata Allah, ketika aku perlihatkan Yusuf kepada wanita-wanita itu, aku menjadikannya mulia. Ya, aku mengagungkannya, sehingga mereka itu dengan melihat keagungan Nabi Yusuf alaihissalam, mereka sampai memotong tangannya. Ini keindahan wajah Nabi Yusuf alaihissalam. Bagaimana lagi dengan keindahan wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Tentunya beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lebih tampan dan lebih handsome dan lebih baik daripada wajahnya Nabi Yusuf alaihissalam. Masya Allah, tabarakar rahman. Ini hadis yang ketiga. Sekarang kita pindah kepada hadis yang keempat. Hadis yang keempat ini tetap menceritakan tentang fisikal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis ini juga dibawakan oleh Barra bin Azib. Ya, beliau berkata, Imam At-Tirmidzi berkata, haddatsana Muhammad bin Ghailan, qala haddatsana Waqi' قال حدثنا سفيان عن أبي إسحاق عن البراء بن عازب قال ما رأيت من ذي لمة في هلة حمراء أحسن من رسول الله له شعر يضرب منكبيه
ba'idu ma bainal mankibaini lam yakun bil qasiri wala bil tawil. Ini hadis yang keempat lah. Ya, hadis yang keempat. Haddatsana telah menceritakan kepada kami Mahmud bin Ghailan. Qala dia berkata haddatsana telah menceritakan kepada kami Waqi'. Qala dia berkata haddatsana Sufyan telah menceritakan kepada kami Sufyan an Abi Ishaq daripada Ishaq anil Barra daripada Barra bin Azib radhiyallahu anhuma qala dia berkata ma ra'aitu min dhi limmatin. Ma ra'aitu min dhi limmatin. Ni kata Barra bin Azib. Ya. Aku tidak pernah melihat orang yang memiliki rambut limah. Ya. Rambut limah. Rambut limah, makna limah ini, makna aslinya atau makna asalnya sebagaimana disebutkan dalam syarahan Syekh Abdul Razak. Ma jawaza syahmatal udhun sawa'an wasala ilal mankibain am la. Ya. Iaitu limah, rambut limah ini adalah ma jawaza syahmatal udhun. Iaitu rambut yang melebihi daun telinga. Sawa'un wasala ilal mankibaini amla. Sama ada dia sampai kepada dua bahu atau tidak. Ini disebut lima. Ya, disebut lima. Jadi lima itu adalah rambut yang melebihi daun telinga. Sehingga sampai kepada dua bahu atau tidak sampai. Ini disebut rambut lima. Jadi ada tiga istilah rambut itu dalam bahasa Arab. Ada limah, ada jummah, kemudian ada al-wafrah. Jadi kata Azib, kata Barra bin Azib di sini, ya. Ma ra'aitu min dhi limatin, aku tidak pernah melihat orang yang memiliki rambut lima. Rambut lima, ya. Fi hullatin hamra ahsana min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, dengan memakai pakaian yang merah yang lebih cantik, yang lebih tampan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Barra bin Azib ini menceritakan ketika beliau itu melihat rambut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang begitu cantik, yang begitu handsome apabila beliau itu sedang memakai pakaian yang berwarna merah. Tidak ada yang lebih tampan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di waktu itu. Ya. Kemudian beliau mengatakan lahu sya'run yadribu mankibaihi. Ya, lahu sya'run, beliau mempunyai rambut, ya, beliau memiliki rambut yang mencecah kedua bahunya, yang sampai kepada dua bahunya. Berarti rambut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni dalam riwayat Barra bin Azib rambut beliau itu sampai kepada dua bahu. Ya. Kalau dalam hadis sebelumnya tadi rambut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai kepada daun telinga, ya, kepada daun telinga. Dalam hadis ini lahu sya'run yadribu mankibaihi, rambut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai atau terhurai sehingga dua bahunya. Ya, sehingga dua bahunya. Ya. Ba'idu ma bainal mankibain. Ya. Kedua bahu baginda adalah bidang. Ya, bidang. Maksudnya adalah lebar, ya. Maksudnya di sini menceritakan tentang keadaan bahu beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang gagah, ya, yang kekar, ya. Lam yakun bil qasiri wala bit tawil. Ini kurang lebih sama penjelasannya dengan di atas tadi dah. Lam yakun bil qasiri, beliau itu tidak pendek. Wala bit tawil, dan juga beliau itu tidak terlalu tinggi menjulang atau ya, tidak terlalu tinggi menjulang, ya. Itulah bentuk tubuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, keterangan ini kurang lebihnya sama dengan keterangan di atas, ya. Nah, apa yang boleh kita simpulkan daripada hadis yang keempat ini? Jadi Barra bin Azib itu menceritakan tentang sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama itu adalah keindahan rambut beliau, ya, keindahan rambut beliau sallallahu alaihi wasallam, di mana rambut beliau itu sampai ke dua bahunya. Tidak ada rambut yang lebih indah daripada rambutnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua, ya, rambut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai kepada dua bahunya. Ini rambut Rasulullah. Ya, kemudian yang ketiga, dua bahunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang kanan dengan yang kiri adalah bidang, ya, lebar.
Kemudian yang keempat adalah bahwasanya tubuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah sedang, tidak terlalu tinggi dan tidak pula pendek. Tetapi ini lebih cenderung kepada tinggi ya. Naam. Ini hadis yang keempat. Kemudian sekarang kita pindah kepada hadis yang kelima. Naam. Hadis yang kelima ini diriwayatkan oleh Ali bin Abi Thalib. Beliau ni hadis yang keempat ini diriwayatkan oleh Ali bin Abi Thalib. Hadis yang keempat ya. Hadis yang ke-6. Hadis yang keempat, hadis yang kelima ya. Naam, hadis yang kelima. حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا المسعودي عن عثمان بن مسلم بن هرمز عن نافع بن جبير بن مطعم عن علي بن أبي طالب قال لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم بالطويل ولا بالقصير ششن الكفين والقدمين ضحم الرأس ضحم الكراديس طويل المسربة إذا مشى تكفأ تكفؤا كأنما ينحط من صبب لم أرى قبله ولا بعده مثله. Ini hadis yang kelima, masih menceritakan tentang fisikal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Baik. Okey. Hadis yang kelima ini adalah hadisnya Ali bin Abi Thalib. Haddatsana, telah menceritakan kepada kami Muhammad bin Ismail qala, dia berkata, haddatsana Abu Nuaim, telah menceritakan kepada kami Abu Nuaim qala, dia berkata, haddatsana Al-Mas'udi, telah menceritakan kepada kami Mas'udi, an Utsman, daripada Utsman bin Muslim bin Hurmuz, an Nafi, daripada Nafi bin Jubair bin Mut'im, an Ali, daripada Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu qal, beliau Ali bin Abi Thalib berkata di dalam menyifati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lam yakunin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bitawili wala bil qasir. Ya, ini kurang lebih sama dengan makna di atas tadi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lam yakunin nabi sallallahu alaihi wasallam bitawil wala bil qasir. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak terlalu tinggi wala bil qasir, dan tidak pula pendek. Ya, ini sudah dijelaskan tadi di atas. Shashnul kaffaini wal qadamaini. Shashnu ini maknanya tebal, ya, maknanya tebal. Shashnul kaffaini, ya, shashnul kaffaini, telapak tangannya dan kakinya terasa tebal. Ya, maksudnya di sini shashnul kaffaini, telapak tangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu tebal ya. Terutamanya adalah jari jemari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu tebal. Sebagaimana syarahan di bawahnya nanti. Jadi Rasulullah itu tangan beliau dan juga kakinya tebal, ya, tebal. Terasa tebal. Dhahmur ra'si. Kemudian di sini dhahmur ra'si itu maknanya adalah kepalanya yang besar. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu adalah kepalanya besar, ya. Tetapi kepala yang besar ini adalah kepala yang indah. Kepala beliau itu besarnya indah, bukan besar yang besar ke atas kemudian sempit ke bawah atau kecil ke bawah, bukan seperti itu. Yang dimaksud besar di sini adalah kepala beliau itu besar, menunjukkan bahwasanya beliau ini adalah orang yang sangat cerdas, ya, yang sangat cerdas. Ya, of course lah, karena beliau adalah seorang nabi. Dhahmur ra'si adalah kepalanya besar. Jadi dhahmun ini maknanya idhamun, apa? Azimun, ya, yang besar. Kemudian di sini dhahmul karadisi, ya. Dhahmul karadisi yaitu tulang sendinya besar. Al-karadis di sini maknanya tulang sendi, ya, yaitu yang menghubungkan antara tulang. Jadi tulang sendinya beliau itu besar, menunjukkan bahwasanya beliau itu adalah orang yang sangat kuat, ya, orang yang sangat kuat. Ya, bukan orang lemah, karena bentuk daripada sendi tulang beliau adalah besar. Okey, itu. Kemudian tawilul masrubati, ya. Tawilul masrubati
iaitu bulu yang tumbuh di dada sehingga kepada pusat. Jadi tawilul masurbati ini maknanya bulu dada beliau itu ada bulu. Di mana bulu tersebut sehingga sampai kepada pusat. Jadi maksudnya di sini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mempunyai bulu dada di mana bulu dada itu sampai kepada pusat beliau. Berbulu dah dadanya, dada beliau itu berbulu. Kemudian idza masya takaffa'a takaffuan. Ketika beliau berjalan atau apabila beliau itu berjalan takaffa'a takaffuan. Beliau itu cenderung ke hadapan, ya. Cenderung ke hadapan. Pergerakannya cenderung atau condong ke hadapan, ya. Ka'annama yanhattu min sababin, sehingga beliau itu seakan-akan turun ke tempat yang rendah. Ya. Ya, dari saking condong ke depan. Lam ara qablahu wala ba'dahu mislahu. Ini masya-Allah tabarakar rahman. Ya, jadi ketika beliau itu Sayyidina Ali ini mensifatkan beliau mengatakan lam ara qablahu wala ba'dahu mislahu. Ya, aku tidak pernah melihat seseorang sebelum beliau dilahirkan dan sesudah beliau diwafatkan yang semisal dengan beliau, yang sama dengan beliau. Maknanya adalah bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah orang yang sangat handsome, yang sangat sempurna tubuhnya, sehingga Ali ini menyifatkan tidak ada orang yang sebelum dan sesudah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini yang tubuhnya menyamai dengan tubuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tidak ada. Hanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saja. Jadi kesimpulan daripada hadis yang kelima ini tentang fisikal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang pertama, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak terlalu tinggi dan juga tidak pendek. Maknanya sedang. Ini yang pertama. Dalam hadis yang kelima ini yang diriwayatkan oleh Ali bin Abi Thalib. Kemudian yang kedua adalah telapak tangan dan kaki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tebal. Ya, tebal. Tetapi nanti walaupun dia tebal, nanti tangan Rasulullah itu sangat lembut. Sebagaimana akan dibahas nanti dalam hadis di bawahnya. Kemudian itu yang kedua. Jadi tebal tangan, telapak tangan dan kakinya. Yang ketiga adalah dhahmur ra'si. Kepala beliau itu besar. Ya, kepala beliau itu besar. Bukan kecil, ya. Bukan kecil tetapi besar. Tetapi besarnya ini juga sedang, bukan terlalu besar. Tetapi besarnya adalah sedang. Dhahmul karadis. Ini yang ciri-ciri sifat yang keempat. Dhahmul karadis iaitu tulang sendi beliau itu besar. Ini yang keempat. Kemudian yang kelima, tawilul masrubati, iaitu buluh dada beliau. Buluh dada beliau itu lebat, ya, atau panjang sehingga sampai kepada pusat. Jadi tubuh beliau itu bagian depan, bagian dada ni dia berbulu. Sehingga pusar beliau berbulu, ya. Kemudian itu yang kelima. Kemudian yang keenam, ini tentang sifat jalan beliau, iaitu ketika beliau berjalan itu condong ke hadapan. Seakan-akan beliau itu turun ke tempat yang rendah. Maksudnya ketika beliau berjalan itu tidak sulit, mudah sekali untuk mengangkat kedua kakinya. Di sini disebutkan Ali mengatakan ka'annama yanhatu min sababin, seakan-akan beliau itu ya melangkah atau turun ke tempat yang rendah. Macam mana kalau kita turun ke tempat yang rendah? Mudah sekali untuk mengangkat kaki. Itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika berjalan. Ya, ketika berjalan. Masya-Allah, tabarakar rahman. Inilah beberapa nikmat, beberapa kurnia, beberapa keindahan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian yang keenam ini hadisnya lebih kurang sama dengan hadis yang kelima ini. Haddatsana Sufyan bin Waqi qala haddatsana abi anil Mas'udi bihadzal isnad nahwahu bima'nahu. Sama dengan ya, matanya sama dengan yang kelima ini, isinya sama hadisnya. Ini tidak disebutkan, ya, tidak disebutkan. Itu hadis yang kelima. Sekarang kita pindah kepada hadis yang ketujuh. Naam. Hadis yang ketujuh ini tetap menceritakan tentang fisikal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya. Di mana hadis yang ketujuh ini juga diriwayatkan atau diriwayatkan oleh Ali radhiyallahu anhu, ya.
dinyatakan oleh Ali radhiyallahu anhu. Ini tetap menyebutkan tentang bentuk fizikal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. حدثنا أحمد بن عبدة الضبي البصري وعلي بن حجر وأبو جعفر محمد بن الحسين وهو ابن أبي حليمة والمعنى واحد قالوا حدثنا عيسى بن يونس عن عمر بن عبد الله مولى وفرة قال حدثني إبراهيم بن محمد بن ولد علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال كان علي رضي الله عنه إذا وصف رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لم يكن رسول الله بالطويل الممغد ولا بالقصير المتردد كان ربعة من القوم لم يكن بالجعد القطط ولا بالسبت كان جعدا رجلا ولم يكن بالمطهم ولا بالمكلسم وكان في وجهه تدوير أبيض مشرب أدعج العينين أهدب الأشفار جليل المشاش والكتد أجرد ذو مسربة ششن الكفين والقدمين إذا مشى تقلع كأنما ينحط في صبب وإذا التفت معا بين كتفيه خاتم النبوة وهو خاتم النبيين أجود الناس صدرا وأصدق الناس لهجة وألينهم عريكة وأكرمكم عشرة من رآه بديهة هابه ومن خالطه معرفة أحبه يقول ناعته لم أر قبله ولا بعده مثله. Di sini panjang ya, panjang. Bagi siapa yang mau menghafalkannya tidak boleh tidak mengapa, silahkan. Cuma di sini disebutkan ya, hadis yang ke berapa nih? Hadis yang ke nih ya, hadis sebentar ya. Hadis yang ke-7 ini ya, hadis yang ke-7. Sebentar ya. Nah, cuman hadis yang ke-7 ini dijelaskan bahwasanya ini hadisnya tidak kuat, dhaif ya. Tapi beliau mengatakan bahwasanya ini adalah hadis hasan gharib, hasan gharib. Hadis yang ke-7, telah menceritakan kepada kami Ahmad bin Abdah ad-Dibbi al-Basri dan wa Ali bin Hujir dan Ali bin Hujir wa Abu Ja'far dan Abu Ja'far Muhammad ibn Husain wa huwa ibnu Abi Halimah, dia adalah ibnu Abi Halimah, wal makna wahid, maknanya sama, satu makna. Qalu, mereka berkata, haddatsana Isa, telah menceritakan kepada kami Isa ibnu Yunus, putranya Yunus, an Umar, daripada Umar bin Abdullah maula Ghufra. Qala, dia berkata, haddatsani, telah menceritakan kepada kami Ibrahim bin Muhammad min waladi Ali, daripada anaknya Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu qala, dia berkata kana Aliun radhiyallahu anhu idza wasafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, ketika Ali itu memberikan sifat atau menyifatkan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau Ali berkata, ini perkataan Ali ketika menyifatkan Rasulullah, lam yakun Rasulullah bitawilil mumaghad, ya, bitawili al mumaghad. Lam yakun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bitawilil mumaghad. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak terlalu tinggi. Al-mumaghad ini maknanya syadid, terlalu, ya, sangat. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu tubuhnya adalah tinggi, cuma tidak terlalu tinggi. Jadi al-mumaghad ini sama dengan al-ba'in tu di atas ya, yang bermakna terlalu atau tinggi. Di sini Abu Isa ya Imam At-Tirmidzi mengatakan al-mumaghad az-zahibu tulan, yaitu tidak terlalu tinggi. Ya, maksudnya tadi adalah badannya sedang. Wala bil qasiril mutaraddidi, dan tidak terlalu pendek. Ya, wala bil qasiril mutaraddidi, dan tidak terlalu pendek. Kana rab'atan minal qaum, beliau itu adalah atau yang orang yang sedang di antara kaumnya. Ya.
orang yang sedang di antara kaumnya, maksudnya adalah beliau itu tingginya tidak terlalu di antara kaumnya. Ini yang dimaksud kana rab'atan minal qaum. Ya, baginda bertubuh sederhana atau sedang dalam kalangan kaumnya. Kemudian di sini lam yakun bil ja'dil qatat. Ini maknanya kurang lebih sama dengan yang di atas tadi. Lam yakun bil ja'dil qatat. Beliau itu rambutnya tidak keriting, al qatat yang bergulung. Ya, jadi ja'dun itu maknanya keriting, al qatat keriting bergulung. Jadi rambut Rasulullah itu bukan keriting bergulung. Wala bisabati, dan juga rambut beliau tidak lurus kaku, ya, tidak lurus terhurai. Jadi maksudnya di sini dikatakan kana ja'dan rajulan. Ini maknanya, ya. Makna daripada lam yakun bil ja'dil qatat wala bisabti, kana ja'dan rajulan. Rambut beliau itu ikal beralun, ya, melaikan ikal beralun. Jadi rambutnya itu tebal, ya. Rambut beliau itu tebal, cuman dia beralun. Dia ada gelombang sedikit lah, ada tinggi, ada rendah macam tu. Dia tidak terlurus kaku. Ini rambut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walam yakun bil mutahham, ya, walam yakun bil mutahham, dan badannya tidak gemuk. Ya, dan badan beliau itu tidak gemuk. Maksudnya tidak gemuk adalah beliau itu badannya tidak gemuk, tidak banyak daging, ya. Wala bil mukalsam, badannya pula wala bil mukalsam. Sebentar, ya. Walam yakun bil mutahham wala bil mukalsam, ya. Jadi tadi disebutkan bentuk wajahnya tidak bulat, ya. Bukan ya. Badannya tidak gemuk, ya. Jadi al mutahham ini maknanya gemuk, ya, sebagaimana disebutkan di sini dalam syarahnya. Walam yakun bil mutahham, wal mutahham as-saminul mumtali, iaitu dipenuhi dengan daging, iaitu gemuk. Jadi badan beliau itu tidak gemuk. Wala bil mukalsam, maknanya al mukalsam al murad bihi mustadirul wajhi al istidarah at-tammah. Al mukalsam ini maknanya bulat, ya. Jadi wajah beliau itu tidak bulat, ya, tidak bulat. Ya, tidak bulat. Kemudian wala bil mukalsam, tidak bulat. Apalagi di sini. Wa kana fi wajhihi tadwirun. Nah, ini. Tadi disebutkan bentuk wajahnya tidak bulat. Wa kana fi wajhihi tadwirun, akan tetapi membujur, yaitu memanjang ke atas, ya. Tetapi bukan terlalu panjang. Jadi wajahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu tidak bulat, tidak bundar, cuman dia agak ke atas. Maksudnya membujur atau oval. Nah, itu yang dimaksud dengan wa kana fi wajhi tadwirun, ya. Abyadu musyrabun, di mana kulit beliau itu adalah putih kemerah-merahan. Ya, putih kemerah-merahan, tidak terlalu putih atau putih pucat, ya, tetapi putihnya ada campuran merah. Sebagaimana yang sudah disebutkan di hadis di hadapan tadi. Okey, kemudian ad'ajul ainain. Ad'aj ini maknanya adalah ail aswad, yang hitam. Maknanya dua mata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu adalah hitam. Ya. Adalah hitam, yang sangat hitam, ya, matanya hitam pekat. Kalau di sini dalam terjemahannya matanya hitam pekat. Okey, kemudian ahdzabul ashfari, bulu mata beliau adalah lentik. Jadi melengkung ke atas. Dalam syarahan lain yang dimaksud ahdzabul ashfari ini panjang. Ada yang mengatakan panjang, juga ada yang mengatakan iaitu lentik, melengkung ke atas, ya, melengkung. Okey, jalilul musyas wal kadadi. Kemudian jalilul musyad, iaitu tulang sendinya itu sangat kuat, sangat besar, ya. Tulang sendinya gagah dan kuat, ya, atau gagah dan kuat. Wal katadi, maknanya al-katadi adalah bahu. Wal katadi, dan bahunya juga kuat dan besar. Kalau di sini bahunya bidang, ya, bahunya bidang. Al-katad ini maknanya majma'al katafaini wa huwal kahil. Ya. Jadi beliau itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kahilnya bagian di belakang ni, iaitu pertemuan antara bahu yang kanan dengan yang kiri itu besar.
Cuma di sini makna yang dikehendaki, yang dimaksud al-katid, wa huwa bimakna ma sabaq min annahu sallallahu alaihi wasallam ba'idu ma bainal mankibain. Jadi dua bahu beliau itu adalah bidang dan besar, ya. Kemudian ajradu dzu masrubatin. Ajradu di sini maknanya adraju, badannya bersih daripada bulu. Ya, ajradu badannya bersih daripada bulu. Jadi maksudnya badan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu tidak berbulu. Ya, tidak berbulu semuanya maksudnya, ya. Tidak berbulu semuanya, ya. Badannya bersih daripada bulu dan rambut, ya. Tetapi baginda memiliki bulu lebat yang memanjang dari dada sampai ke pusat. Jadi yang dimaksud dzu masrubatin, bulu dada beliau itu lebat sehingga sampai kepada pusat. Ini maknanya dzu masrubatin. Kemudian syashnul kaffaini wal qadamaini. Syashnul kaffaini di mana kedua telapak tangan beliau dan kakinya itu tebal. Terasa tebal, ya, terasa tebal. Ya. Kemudian idza masya taqalla'a ka'annama yanhattu fi sababin. Ketika beliau itu berjalan, ya, taqalla'a pergerakannya kelihatan tegap. Jadi beliau itu ketika berjalan itu macam tegap, ya. Ka'annama yanhattu fi sababin. Jadi seperti ketika seperti mana beliau itu turun ke tempat yang rendah. Wa idzal iltafata ma'an. Ini sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apabila beliau itu berpaling atau menoleh ke belakang, iltafata ma'an, maka berpaling secara bersamaan, ya. Maka berpaling secara bersamaan. Di sini dalam dalam terjemahannya, apabila baginda berpaling, kedua-dua bahunya berpaling serentak. Jadi tidak hanya kepalanya yang berpaling ke belakang, namun semua badannya ikut berpaling ke belakang ketika beliau berpaling, ya. Baik, kemudian baina katifaihi khatamun nubuwah, ya, baina katifaihi khatamun nubuwah. Di antara kedua bahunya terdapat khatamun nubuwah. Jadi di antara kedua bahunya itu terdapat stempel atau cap khatamun nubuwah. Ya. Akan dijelaskan nanti ini, ya, khatamun nubuwah ini. Kemudian wa huwa khatamun nabiyyin, ya, yaitu tanda kenabian bagi para nabi, ya. Ajwadun nasi sadran. Bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Ajwadun nasi sadran, yaitu beliau adalah seorang manusia yang hatinya paling pemurah. Nah, ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini sudah kita tahu insyaallah taala. Kemudian wa asdaqun nasi lahjatan, ya. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang paling jujur dalam berkata atau bertutur. Wa asdaqun nasi lahjatan, beliau itu adalah seseorang insan yang paling jujur di dalam berkata atau bertutur. Nah, wa alyanuhum arikatan, ya, wa alyanuhum arikatan. Kemudian di sini manusia, arikan ini maknanya tabiat atau perangai. Jadi apa yang dimaksud wa alyunukum arikatan, yaitu perangai yang paling lembut dan paling ramah dalam pergaulan. Ini yang dimaksud wa alyunukum arikatan. Beliau baginda sallallahu alaihi wasallam yaitu orang yang paling lembut perangainya, ya, dan paling ramah dalam pergaulan. Wa akramukum isyratan, dan paling ramah dalam pergaulan. Man ra'ahu badihatan habahu. Sesiapa yang melihat pertama kali atau melihat secara tiba-tiba, badihatan ini maknanya pertama kali atau tiba-tiba, ya. Jadi barang siapa yang melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam secara tiba-tiba atau pertama kali, habahu, dia langsung menghormatinya, ya. Dia langsung menghormatinya atau takjub kepadanya atau memuliakan. Haba di sini bermakna menghormati atau mengagungkan, ya, atau mengagungkan atau memuliakan. Di sini dalam terjemahannya adalah sesiapa yang melihatnya buat pertama kali ataupun secara tiba-tiba pasti terhormat dan segan kepadanya. Jadi orang yang pertama melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu pasti dia merasa segan, merasa terhormat melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa man khalatahu ma'rifatan ahabbahu, ya. Wa man khalatahu ma'rifatan ahabbahu, orang
sesiapa yang berkenalan dengan baginda, ya, sesiapa yang berkenalan dengan baginda, maka beliau sallallahu alaihi wasallam mencintainya. Jadi barang siapa yang kenal dengan Rasulullah ni, dia akan merasa dicintai oleh Rasulullah. Karena Rasulullah setiap kenal dengan seseorang, Rasulullah itu langsung mencintainya. Yaqulu na'ituhu, orang yang menyifatkan beliau itu berkata, maksudnya di sini adalah Ali yang memberikan sifat ini, lam ara qablahu wala ba'dahu mislahu, ya, tidak aku pernah melihat sebelum dan sesudah beliau orang yang semisal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya. Jadi maksudnya di sini bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah orang yang sangat handsome, orang yang sangat mulia, orang yang sangat tampan, tidak ada yang paling indah atau lebih indah daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, jadi kalau kita simpulkan dari sifat-sifat ini, ya, hadis yang ketujuh ini, bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah orang yang sedang, ya, tidak terlalu tinggi, ya, kemudian tidak pendek. Tetapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tetap tinggi, ya, tetap tinggi. Ya, sebagaimana disyarahkan oleh ulama bahwasanya wataulu aqrab, yaitu panjang itu lebih mendekati. Maksudnya beliau itu panjangnya sedang. Maksudnya tingginya sedang, bukan panjangnya, ya, tingginya sedang. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua, ya, lam yakun bil ja'di al-qatad, ya, rambut beliau itu tidak keriting bergulung dan juga tidak lurus kaku. Itu yang kedua. Ya, kemudian yang ketiga, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak gemuk, ya, tidak gemuk. Kemudian yang keempat, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wajahnya tidak bulat, ya, wajahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah membujur, yaitu oval, ya. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang kelima sifatnya adalah kulitnya adalah putih kemerah-merahan. Ya, putih kemerah-merahan, tidak ada coklat, ya. Kemudian yang keenam adalah ad'ajul ainain, yaitu mata beliau yaitu hitam pekat, ya, hitam pekat. Kemudian yang ketujuh ahdzabul ashfar, yaitu bulu mata beliau itu lentik, melengkung ke atas, ya, ataupun panjang. Kemudian yang ke-8 jalilul musyashi wal kadadi, ya, yaitu tulang sendi dan juga bahu beliau itu adalah kuat, ya, kuat dan besar. Itu yang ke-8. Kemudian yang ke-9 ajradhu masrubatin, yaitu beliau itu tidak dipenuhi dengan bulu kulitnya, akan tetapi beliau mempunyai bulu dada sehingga sampai kepada pusat. Itu yang ke-9. Kemudian yang ke-10 syashnul kaffaini wal qadamaini, yaitu tebal, ya, terasa tebal bagian telapak dua tangan dan juga kaki. Itu yang ke-10. Kemudian yang ke-11 idza masya taqal akannama yanhatu fi sababin, ketika beliau itu berjalan, ya, yaitu tegak, ya, seakan-akan beliau itu turun ke tempat yang rendah, ya. Itu yang ke-11. Yang ke-12 wa idzal tafata iltafata ma'an, ketika beliau itu menoleh ke belakang, berpaling ke belakang, semua badan Rasulullah ikut berpaling ke belakang, bukan hanya kepalanya saja. Itu yang ke-12. Kemudian yang ke-13 baina katifaihi khatamun nubuwah, di antara dua bahunya itu terdapat cap khatamun nubuwah, cap kenabian, ya, acap kenabian. Kemudian lagi ke-14 ajwadun nasi sadra, beliau itu sangat berlapang dada kepada manusia, ya, sangat berlapang dada dengan manusia. Kemudian yang ke-15 ini termasuk daripada sifat beliau, ya, wa asdaqun nasi lahjatan, dan beliau itu lebih orang yang paling jujur, ya, yang paling jujur di dalam bertutur. Ini yang ke-15. Kemudian yang ke-16 wa al-yunuhum arikatan, ya, dan tabiat atau perangai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaitu sangat lembut. Ini yang ke-16. Perangai beliau itu sangat lembut. Wa akramuhum isyratan, yang ke-17 yaitu beliau itu akramuhum isyratan,
Orang yang sangat lembut ketika itu bergaul dengan manusia. Ya, man ra'ahu badihatan habahu wa man khalatahu ma'rifatan ahabbahu. Barang siapa yang melihat Rasulullah pertama kali, maka orang tersebut langsung menghormati dan langsung mengagumi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan barang siapa yang berkenalan dengan beliau, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu langsung mencintainya. Sehingga orang tersebut akan berkata, sehingga orang tersebut akan berkata, lam ara qablahu wala ba'dahu mislahu, aku tidak pernah menjumpai orang yang sebelum dan sesudah beliau itu yang sama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inilah merupakan bentuk sifat atau bentuk tubuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, ini tentang ini perkataan Abu Isa. Qala Abu Isa sami'tu Aba Ja'far Muhammad bin Al-Husain yaqul sami'tu Al-Asma'iyya yaqulu fi tafsirihi fi tafsir sifatin Nabi sallallahu alaihi wasallam al-mumaghad al-dhahib tulan. وقال سمعت أعربيا يقول في كلامه تمغط في نشابته أي مدها مدا شديدا. Okay. Kita tengok dalam terjemahannya ada tak yang ni? Tak ada ya. Tak ada yang ni. Ini Imam At-Tirmidzi, Abu Isa Muhammad At-Tirmidzi menjelaskan tentang makna hadis yang tadi itu. Sebab hadis ini panjang. Jadi maknanya al-mumaghad kata beliau di sini adz-dzahibu tulan, yang tidak terlalu tinggi, ya. Kemudian di sini maknanya apa ni? Al-mutaraddid ad-dakhil ba'duhu fi ba'din qisar, yaitu rambut yang satu dengan yang lain itu saling masuk, maksudnya bergulung. Itu maknanya al-mutaraddid. Wa ammal qatat kata beliau, maknanya qatat fa syadidul ju'udati, yaitu keriting bergulung, al-qatat, ya, al-qatat. Kemudian apa lagi? Warrajulu alladhi fi sya'rihi hujunatun ay tasannin qalil. Ya. Kemudian wa ammal mutahham, maknanya al-mutahham fal badinu al-katsirul lahmi. Al-mutahham yaitu tubuh yang banyak dagingnya. Ini mutahham, maksudnya adalah gemuk, ya. Al-mulaqalsam kata beliau Imam Tirmidzi al-mudawwaru al-wajh, yaitu wajah yang bulat atau muka yang bulat. Kemudian kata beliau wal mushrabu, makna al-mushrabu alladhi fi bayadihi humratun. Makna al-mushrab di sini adalah yaitu kulit putih yang mana warna putih tersebut ada kemerah-merahan. Kata beliau lagi wal ad'aju asyadidu sawadil aini, ya. Ad'an itu maknanya adalah asyadidu sawadil ain, yang sangat hitam matanya. Wal ahdabu, dan perkataan ahdab maknanya adalah at-tawilu al-ashfar. Al-ahdab yaitu at-tawilu al-ashfar, bulu mata yang panjang, ya. Kemudian wal kadadu, dan makna al-katab, al-katad mujtama'ul katifain, yaitu pertemuan atau dua bahu, ya, yaitu kahil yang menjadi pertemuan dua bahu. Wal masrubatu, mana al masruba adalah huwa sya'ru ad-daqiq alladhi ka'annahu qadibun min as-sadri ila as-surrati, yaitu bulu, ya, bulu yang bulu-bulu yang terdapat di bagian dada sehingga pusat. Sedangkan makna wasyashnu al-ghalidul asabi min al-kaffaini wal qadamain, ini mana asyashnu al-ghalidul asabi, yaitu jari jemari yang tebal, minal kaffaini wal qadamaini, yaitu di antara telapak tangan atau yang terdapat dalam telapak tangan, wal qadamaini, dan dua kaki. Wat taqallu ayyamshi bi quwwatin, ya. Taqallu itu maknanya tadi ayyamshi bi quwwatin, yaitu berjalan dengan kuat. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika berjalan, beliau itu berjalan dengan kuat. Wasababu al-khudur, mana asbab al-khudur yaitu tempat rendah, permukaan bumi. Naam. Okey, kemudian jalilul musyash yuridu ru'usal manakib. Ya, yang dimaksud jalilul musyash tadi itu adalah tulang sendi yang tulang sendi yang kuat. Wal ishratu as-suhbatu, yang dimaksud al-ishra as-suhbatu yaitu pergaulan. Wal ashiru as-sahibu wal badihatu al-mufaji'atu,
yuqalu badahtuhu bi amrin ay faja'tuhu. Naam. Ini hadis yang ke-7, panjang sekali ya. Dan saya telah simpulkan tadi hadis yang ke-7 ini. Cuma kata Abdul Razak, kata Syekh Abdul Razak, beliau mengatakan bahwasanya hadis ini ya, hadis yang ke-7 ini fi isnadihi maqalun ya. Jadi dalam isnadnya itu terdapat beberapa perkataan ulama. Umar bin Abdullah maula Ghufra dhaif. Jadi Umar bin Abdullah ini adalah seseorang yang lemah periwayatannya dalam hadis. Wa fihi inqita' baina Ibrahim bin Muhammad wa baina Ali. Kemudian di dalamnya terdapat sanad yang terputus antara Ibrahim dengan Ali. Wa bihadza 'allahu al-musannif fi kitabih al-Jami' haitsu rawahu fi summa qala akibahu wa hadha hadisun laisa isnaduhu muttasil. Kata beliau Imam Tirmidzi, hadis ini sanadnya tidak muttasil ya, tidak muttasil. Jadi hadis ini dhaif ya, dhaif. Fal hadisu dhaiful isnad, isnadnya dhaif. Jadi tak apalah, untuk yang hadis yang ke-7 ini memang hadisnya dhaif. Jadi perlu kita juga belajarlah supaya kita mengetahui bahwasanya hadis yang panjang ini adalah hukumnya dhaif. Jadi kita mengambil hadis yang di atas tadi itu. Hadis yang ke-1 sehingga ke-6. Itu yang boleh kita ambillah. Untuk yang ni memang dia maknanya adalah benar, maknanya ya. Cuma ini kualiti daripada hadis tersebut adalah dhaif. Tapi secara makna memang benar, ya. Memang benar tentang keadaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidak gemuk, ya. Kemudian berbulu dadanya sehingga pusat. Kemudian apalagi tulang sendinya kuat, kemudian matanya sangat hitam dan sebagainya. Kemudian apalagi wajahnya tidak bulat dan sebagainya. Naam. Hada wallahu ta'ala, semoga ini bermanfaat. Ya, jadi itu tentang ciri-ciri atau fizikal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. InsyaAllah pada minggu hadapan kita akan sambung hadis ini kepada hadis yang ke-8. Yang mana hadis ke-8 ini sampai ke hadis seterusnya, iaitu ke hadis yang ke-15, tetap menjelaskan tentang fizikal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan isinya lebih kurang sama ya dengan yang di atas tadi. Walau bagaimanapun kita juga harus mempelajarinya supaya kita mengetahui ya tentang ciri-ciri fizikal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapa tahu kita itu diberikan nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala untuk bermimpi beliau. Jadi apabila kita dapat bermimpi beliau, kita boleh mencocokkan, menyesuaikan tentang mimpi itu dengan ciri-ciri fizikal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang diterangkan oleh Imam At-Tirmidzi dalam hadis-hadis ini. Naam. Hada wallahu taala a'lam, semoga ini bermanfaat bagi kita. Kalau ada kebenaran itu datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh benar. Sila dibeli ya. Kalau nak beli buku ni, buku terjemahan ni ada dekat ada di Shopee. Nanti boleh minta ke admin ya. Apa namanya ni? Tentang adresnya atau alamatnya, atau kedainya boleh minta kepada admin ya. Dan semoga ini bermanfaat bagi kita. Kalau ada kebenaran itu datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala. Kalau ada kesalahan dan kesilapan itu datangnya daripada saya sendiri. Aqulu qawli hadha astaghfirullahal azim li wa lakum. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallama tasliman katsira walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.